អូខេសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងមកមើល pre-record វីដេអូនៅក្នុង session ទី30ដែលយើងនឹងនិយាយអំពី vibration and wave លំញ័រហើយនិងរលកនេះគឺជា content របស់យើងទី1យើងនឹងនិយាយអំពី vibration ទី2 sound and noise ទី3 how we use sound in health science ហើយចុងក្រោយគេគឺយើងនឹងសិក្សាបន្ថែមទៅលើ ultrasound អញ្ចឹងចប់មេរៀនមួយហ្នឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវចេះអីគេខ្លះទី1យល់ពីភាពខុសគ្នារវាង vibration and wave លំញ័រហើយនិងរលកតើវាខុសគ្នាមិនទី2ត្រូវចេះកំណត់សម្គាល់ទៅលើបាតុភូតអង្គាភិរង្គរបស់រលកក៏ដូចជាតើយើងប្រើប្រាស់ក៏ដូចជាធ្វើការវាយតម្លៃថាតើរលកហ្នឹងគឺវាដើរនៅក្នុង dimensional ត្រឹមត្រូវឬមួយក៏អត់ទី3ចង់ឲ្យអ្នកនរគ្នាយល់ពីការប្រើប្រាស់នៃ ultrasound នៅក្នុង health science របស់យើង vibration អញ្ចឹងនៅក្នុង vibration វាគឺជា mechanical oscillation លំញ័រនៃ mechanic អញ្ចឹង vibration គឺវាកើតពី sound and noise sound ហើយនិង noise បង្កើតបានចូលគ្នាបូកបញ្ចូលគ្នាបង្កើតបានទៅជា vibration ជាទូទៅវាមាននៅក្នុងឧបករណ៍ភ្លេងអញ្ចឹងជាហេតុដែលធ្វើឲ្យនៅពេលដែលអ្នកនរគ្នាស្ដាប់គេចាក់បាសលឺណាអញ្ចឹងបើយើងបូលផ្ទះដែលមានប្រក់ប៉ាំងអាស័យអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យលោតញ័រហ្នឹងអញ្ចឹងអាសំឡេងលំញ័រទាំងអស់ហ្នឹងគឺវាបានមកពី sound and noise បូកបញ្ចូលគ្នា sound សំឡេងអាចដាលនៅក្នុងមជ្ឈដ្ឋាន3ទី1មជ្ឈដ្ឋានខ្យល់ទី2មជ្ឈដ្ឋានអង្គធាតុរាវដែលយើងហៅថា liquid អញ្ចឹងដាលនៅក្នុងអង្គធាតុរាវគឺវាលឿនជាងដាលនៅក្នុងខ្យល់រហូតដល់4ដងហើយដាលនៅក្នុងអង្គធាតុរឹងគឺកាន់តែលឿនជាងដាលនៅក្នុងអង្គធាតុរាវហើយនឹងខ្យល់ទៀតដោយសារអីដោយសារតែ molecule របស់ខ្យល់គឺវានៅឃ្លាតឆ្ងាយពីគ្នាអញ្ចឹងគឺវាអត់ងាយនៅក្នុងការបញ្ជូនរលកសំឡេងឬមួយក៏ថាមពលពី molecule មួយទៅ molecule មួយទៀតទេប៉ុន្តែនៅក្នុងអង្គធាតុរឹងវិញ molecule របស់វាគឺនៅជិតៗគ្នាអញ្ចឹងកាលណា molecule វានៅជិតគ្នាការបញ្ជូនរលកសំឡេងឬមួយក៏ថាមពលគឺវាលឿនខ្លាំងមែនតើវាអត់ត្រូវការ take time ហើយក៏វាអត់ខាតថាមពលទៀតអញ្ចឹង molecule មួយបញ្ជូនទៅតាម molecule មួយទៀតគឺវាមានលក្ខណៈលឿនហើយរហ័សអញ្ចឹងសួរថាតើនៅពេលណាដែលយើងប្រើប្រាស់ sound ពេលយើងនិយាយគ្នាពេលយើងឮសំឡេងកណ្ដឹងឬមួយក៏ឡានសារ៉ែនឬមួយក៏នាឡិការ៉ូឬមួយក៏ឧបករណ៍តន្ត្រីមួយចំនួនអញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងវាសិតតែ produce sound nàyអញ្ចឹងអានេះគឺជា spectrum មួយដែលសិក្សាទៅលើ ultrasound ឬមួយក៏ ultrasonography អញ្ចឹង ultrasound គឺយើងប្រើប្រាស់នៅក្នុងការ echo ទារកនៅ slide ខាងមុខបន្តិចទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាគ្រាន់តែដឹងពីកម្រិតពណ៌វាមួយសិនទៅអញ្ចឹងចំពោះ subsonic គឺវាមានពណ៌ gray ហើយចំពោះ bass គឺវាមានពណ៌ក្រហម upper bass ពណ៌ទឹកក្រូចបន្តិចហើយពណ៌លឿងគឺ mid range ហើយ green blue ហើយនឹងចុងក្រោយហ្នឹងគឺវា gray ដែរហ្នឹងអាហ្នឹងគឺ supersonic អញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺជា spectrum ដែលបង្ហាញអំពី frequency អញ្ចឹងសំឡេងនីមួយៗគឺវាតែងតែមាន frequency របស់វាឯងអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាគ្រាន់តែយល់ពី frequency នឹងសិននៅថាធម្មតានៅក្នុងការប្រើប្រាស់ echo ទារកនៅក្នុងផ្ទៃម្ដាយឬមួយក៏ echo មើលពីដំណើរការនៃបេះដូងគឺគេប្រើប្រាស់ frequency ខុសៗគ្នាអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវដឹងថាតើប្រភេទនៃ frequency នីមួយៗពណ៌របស់វានីមួយៗគឺបញ្ជាក់ពីតម្លៃរបស់វាស្មើទៅនឹងប្រមាណហើយនេះគឺជា ultrasound process ដំណើរការនៃការធ្វើ echo គ្រូនឹងមានវីដេអូឲ្យអ្នកនរគ្នាមើលទេអ្នកគ្រូគាត់តែចង់បញ្យល់ពីតកតងទៅនឹងខាងវិទ្យាសាស្ត្របន្តិចខាងបែប science ហ្មងណាអញ្ចឹងឧបករណ៍ដែលយើងយកទៅលុញលើពោះម្ដាយហ្នឹងគេយើងហៅ transcender ហើយនៅខាងមុខ transcender ហ្នឹងគឺវាជា piezo crystal ជាទូទៅអ្នកនរគ្នាដែលឆ្ងល់អត់ថាហេតុអីបានជាគេចាំបាច់ដាក់អាចែលហើយបានគេ echo តាមក្រោយអញ្ចឹងការដាក់ចែលហ្នឹងគឺវាងាយស្រួលនៅក្នុងការធ្វើឲ្យ transcender ហ្នឹងផ្លាស់ប្ដូរវារអិលងាយស្រួលហើយទម្រង់របស់វាព្រោះតែយើងអាច move បានរហ័សជាងផ្ទៃពោះផ្ទាល់តែម្ដងនៅក្នុង transducer គឺវាបញ្ជូនសំឡេងទៅកាន់កុំព្យូទ័រអញ្ចឹង CPU គឺមានតួនាទីមួយសម្រាប់ចាប់យករូបភាពក៏ដូចជារក្សាទុករូបភាពទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹង CPU ចាប់យកទៅដាក់ keyboard cursor អញ្ចឹង keyboard cursor គឺនឹង
ផ្ដិតយករូបភាពទាំងអស់ហ្នឹងរួចហើយ display ថាតើទម្រង់នៃទារកហ្នឹងមានលក្ខណៈបែបម៉េចសុខភាពល្អអត់ប្រវែងប៉ុណ្ណាមានអាយុកាលប៉ុន្មានហើយបន្ទាប់មកគឺដាក់ទៅ day storage អញ្ចឹង day storage ដែលយើងផ្ដិតបានជារូបភាពហ្នឹងណាអញ្ចឹងដល់ពេលដែលយើងផ្ដិតបានជារូបភាពហ្នឹងហើយគឺយើងបញ្ជូនមកខាង printer អញ្ចឹងម៉ាស៊ីន print នឹងបញ្ជូនរូបភាពទាំងអស់ហ្នឹងហើយ print រូបភាពទាំងអស់ហ្នឹងចេញមកក្រៅថាតើអ្វីដែលយើងអាចឆ្លុះបានខ្លះឬមួយក៏លក្ខណៈស្ថានភាពនៅក្នុងពោះហ្នឹងគឺវាបែបម៉េចអញ្ចឹងចំពោះ transducer គឺវាអាចមានតួនាទី3ទី1អ្វីដែលវា control គឺ frequency frequency duration រយៈពេលហើយនិង scan mode អញ្ចឹង scan mode ហ្នឹងគឺ scan មើលពីស្ថានភាពខាងក្នុងនៃផ្ទៃម្ដាយហ្នឹងអញ្ចឹងនេះអ្នកគ្រូដាក់វីដេអូបន្ថែមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមើលងាយស្រួលនៅក្នុងការយល់ពីដំណើរការនៃការធ្វើ ultrasound ក៏ដូចជាការឆ្លុះ echo នឹងផងដែរ Ultrasound imaging uses sound waves to create images of the human body. It is commonly used to visualize fetuses in the womb during pregnancy. This is called obstetric ultrasound. Sound is produced by the vibration of molecules within a medium, such as air or water. Sound travels through different mediums as waves of pressure and is characterized by its frequency, which is measured in units called hertz. We can hear sounds between 20 Hz and 20,000 Hz. The term ultrasound is used to describe sound waves with frequencies beyond human hearing, higher than 20,000 Hz. An ultrasound machine consists of a probe connected to a scanner unit, which provides controls and displays the images. Inside the probe, there are quartz crystals called piezoelectric crystals. When an electric current is applied to these crystals, they change shape very rapidly. It is these rapid shape changes or vibrations which produce waves of ultrasound. The probe sends these ultrasound waves into the patient's body. At each boundary between different tissues or organs, some of the sound waves are reflected back to the probe, which records the position and strength of these echoes. The scanner unit combines this information to create an image of the boundaries of the different tissues and organs which the sound waves are being reflected from. The ultrasound machine calculates the depth of each boundary by measuring the time taken for each reflected wave to return. The deeper the layer, the longer it takes for each signal to return. Fluids, such as blood, urine, or the amniotic fluid inside a woman's womb, do not reflect the sound waves and are generally seen as black in the image. In obstetric ultrasound, the amniotic fluid provides an acoustic window, which allows the other tissues to be clearly displayed. Ultrasound probes come in different shapes and sizes depending on their use, and the sonologist should choose the appropriate probe to explore the specific area of interest in the body. Different probes also produce different frequencies of ultrasound. Probes using higher frequency ultrasound produce a very precise image but are limited by the depth they are able to penetrate, while lower frequency probes allow for deeper penetration at the cost of a lower resolution image. The shape of the image displayed by the ultrasound machine depends on the arrangement of the piezoelectric crystals within the probe. For example, a probe with a flat face or footprint has a rectangular or linear image. The curved shape of the curvilinear transabdominal probe, commonly used in obstetrics, produces fan-shaped or sector image. The footprint from the transvaginal probe is also fan-shaped, but typically has a wider sector angle than the transabdominal curvilinear probe.
The piezoelectric crystals within the probe are very fragile. The probe is the most delicate and expensive part of the machine and should always be handled with care and stored correctly when not in use. The cable connecting the probe to the imaging unit is also vulnerable to damage if not looked after. Ultrasound machines are able to record the movement of fluids within the body by making use of something called the Doppler effect. The frequency of a sound wave changes depending on whether something is moving towards or away from its source. This is known as the Doppler effect and is why the sound of an ambulance appears to get higher, its frequency increases as it comes towards you, and lower, its frequency decreases as it moves away from you. Ultrasound machines are able to record this shift in frequency to measure movement within the body. For example, to show the speed and direction of blood flow within an artery. This is most commonly shown with colour, where movement towards the probe is shown as red on the display, and movement away from the probe as blue. In addition to colour Doppler, other common types of Doppler are pulsed wave Doppler and power Doppler. Ultrasound scanner units come in a wide range of shapes and sizes, but all have the same basic controls. Using these controls to produce a clear image with the scanner is called knobology. The power of acoustic output controls the strength of the signal produced by the probe. Overall gain controls how much the overall signal received by the probe is amplified, like turning up the volume on a stereo. The higher the gain, the brighter the overall image will be. Ultrasound signals decrease in strength the deeper they penetrate into tissue, meaning that the corresponding echo received by the scanner is also weaker. Uncorrected, this would result in the deeper parts of the image appearing darker than the superficial layers. To correct for this, the time gain control allows the sonographer to selectively increase or decrease the strength of signal received by applying different amounts of gain at different depths. The focus control allows you to produce a more detailed image of an area of interest by adjusting the focal point of the beam. The depth control defines the depth of visible area shown in the image. In order to optimize the image resolution, it is important to make sure that the depth selected matches the area of interest. The field of view controls the width of the image. The narrower the field of view, the better the resolution of the image. Some common situations can prevent the probe from receiving a clear signal and produce unclear or distorted areas in the image seen on the screen. These are known as artifacts. Different types of artifact can commonly occur. Their effect can be reduced by scanning with the probe in a different position. A reverberation artifact can happen when the ultrasound signal becomes trapped between two layers which act as reflectors, bouncing the signal between them. This results in the reverberation echo appearing to be a falsely deeper structure, since the returning echo takes longer to return to the probe. Ultrasound has trouble penetrating very dense material, such as bone, which can reflect the majority of the signal back to the probe, leaving an area of darkness beneath it in the image. Side lobe artifacts can happen when the ultrasound signal is reflected back from tissue to one side of the main sound wave, causing incorrect information being displayed in the image.
Although ultrasound sonography is a safe and effective imaging technique, it can cause harm if carried out incorrectly. The vibrations created by sound waves causes heat to build up in human tissue. The amount of heat being produced is calculated by the ultrasound machine and is called the thermal index, or TI. A small increase in temperature is acceptable, but it is advisable to keep the TI below 1 wherever possible. Doppler sonography uses a pulsed signal which creates a lot of heat and has the highest TI. For this reason, Doppler should not be used in the first 12 weeks of pregnancy unless clinically indicated. In general, the higher the strength of the ultrasound signal, the higher the risk of causing damage to tissue. For this reason, the strength of the signal should always be as low as reasonably achievable, ALARA, and the examination time should be kept as short as possible. The ALARA principle, as well as other safety statements adopted by the International Society for Ultrasound in Obstetrics and Gynecology, can be found at this web address. Chẳngបន្ទាប់ពីអ្នកទាំងអស់គ្នាបានមើលវីដេអូហើយទោះថាតើគេប្រើប្រាស់ ultrasound នៅក្នុង Health Science មានលក្ខណៈសម្បត្តិមិនខ្លះអញ្ចឹង ultrasound គឺយើងអាចជួយធ្វើរោគវិនិច្ឆ័យទៅលើជំងឺមួយចំនួនដែលស្ថិតនៅក្នុង organ របស់យើងអញ្ចឹងជំងឺទាំងអស់ហ្នឹងអាចជាជំងឺ pain ជំងឺដែលកើតមកពីការឈឺចាប់ swelling ហើមឬមួយក៏ការឆ្លងរោគ infection ហើយចំពោះការប្រើប្រាស់ផ្សេងទៀតមានដូចជាការឆ្លុះទៅមើលខ្លួនប្រាណរបស់មនុស្សក៏ដូចជា internal organ សរីរាង្គផ្នែកខាងក្នុងប៉ុន្តែវាអត់អាចឆ្លុះបានទាំងអស់ទេលក្ខណៈមួយចំនួនដែលយើងអត់អាចឆ្លុះបានហ្នឹងមានដូចជាបេះដូងនិងសរសៃឈាមនៅពេលដែលវារួមតូចសរសៃតូចយើងអាចមើលឃើញទេហើយនៅក្នុងនោះផងដែរក៏តាក់ទងទៅនឹងសរសៃពោះសរសៃឈាមពោះហ្នឹងហើយថ្លើមថង់ទឹកប្រមាត់អណ្ដើកលំពេងតម្រងនោមផ្លោកនោមអីទាំងអស់ហ្នឹងក៏អាចឆ្លុះដោយប្រើប្រាស់ ultrasound បានដែរហើយលក្ខណៈមួយចំនួនទៀតវាមានដូចជាស្បូន over និងកូនដែលមិនទាន់កើតអញ្ចឹងចំពោះទារកគឺយើងអាចឆ្លុះបានតែផ្នែកខាងក្រៅទេគ្រឿងក្នុងរបស់គាត់គឺយើងអត់អាចឆ្លុះបានទេដូចជាភ្នែកក៏នៅខាងក្រៅប៉ុន្តែក៏យើងអាចឆ្លុះបានដោយប្រើ ultrasound ដែរហើយកពេញទីរ៉ូអ៊ីតនិងកពេញប៉ារ៉ាទីរ៉ូអ៊ីតក៏យើងអាចឆ្លុះបងស្វះអីជាដើមហើយចឹងមួយទៀតគឺ brain ខួរក្បាលតាគៀកឆ្អឹងខ្នងហើយនឹងនិយាយរួមទៅផ្នែកមួយចំនួនរបស់ទារកហ្នឹងក៏យើងអត់អាចឆ្លុះបានដែរយើងគ្រាន់តែឆ្លុះដឹងពីរូបរាងខាងក្រៅរបស់ទារកថាមានប្រវែងប្រមាណសុខភាពល្អអត់ទេតែយើង specific បន្ថែមយើងអត់អាចឆ្លុះបានល្អិតល្អន់ទេអញ្ចឹងចំពោះ Doppler ultrasound image អាចជួយឲ្យពួកគាត់ឆ្លុះទៅលើលក្ខណៈមួយចំនួននៃអ្នកជំងឺអញ្ចឹងទី1ដូចជា blockage to blood flow ការស្ទះដល់លំហូរឈាមដូចជាកំណកឈាមអញ្ចឹងគឺអាចជួយឲ្យគាត់មើលថាតើឈាមវារត់ស្រួលអត់វា block វាស្ទះត្រង់ណាដែរហើយទី2គឺមើលទៅលើសរសៃឈាមរួមតូចអញ្ចឹងសរសៃឈាមរួមតូចកន្លែងនេះគឺតាក់ទងទៅនឹងnarrowing of vessel ណាអាហ្នឹងគឺសរសៃនៅពេលដែលវាត្បៀតលក្ខណៈខុសពីធម្មតាហ្នឹងក៏យើងអាចឆ្លុះមើលឃើញដែរហើយទី2គឺតាក់ទងទៅនឹងដុំសាច់ហើយនឹងការខូចទ្រង់ទ្រាយនៃសរសៃឈាមពីកំណើតអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ឆ្លុះយើងមើលដុំសាច់នៅក្នុងពោះអីហ្នឹងក៏យើងអាចប្រើប្រាស់ Doppler ultrasound បានដែរហើយចុងក្រោយហ្នឹងគឺអាចមើលពីការថយចុះនៃលំហូរឈាមទៅកាន់សរីរាង្គផ្សេងៗដូចជាប៉ងស្វាសនិង over ជាដើមហើយមួយទៀតនោះគឺធ្វើឲ្យមានការកើនឡើងលំហូរឈាម
ដែលអាចជាសញ្ញានៃការឆ្លងរោគអញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងគឺជារួមទៅយើងប្រើច្រើនតាក់ទងទៅនឹងការមើលចរន្តឈាមការត្រួតពិនិត្យថាតើវាមានត្បៀតសរសៃឈាមអត់វាសរសៃឈាមមានឆ្លងរោគអីអត់អញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺគេប្រើប្រាស់ Doppler ultrasound ហើយនេះគឺជាលក្ខណៈមួយចំនួនទៀតអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាមើលវីដេអូហ្នឹងទៅនឹងឃើញពីការប្រើប្រាស់ឲ្យកាន់តែស៊ីជម្រៅបន្ថែមទៀតហើយនេះគឺជា Doppler ultrasound image ដែលយើងឆ្លុះបានអញ្ចឹងគឺវាភាគច្រើនគឺយកទៅប្រើប្រាស់ឆ្លុះអេកូមើលទារកនៅក្នុងផ្ទៃម្ដាយអូខេអរគុណច្រើនអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងព្រី record វីដេអូនៅក្នុង session ទី30មានតែប៉ុណ្្នឹងទេបងអូនឆ្ងល់អីយើងអាចចូលរៀនបន្ថែមទៀតបានអរគុណច្រើន